Imaamu rahimahullahu o maaki, fa in qaala, si neɗɗo sirku on wi'i, a tunkiru, e a yedday shafaa'ata Rasuulillaahi, tefoore Nelaaɗo Allaahu on, sallallahu alayhi wa sallam, wa tatabarra, danndinoɗaa, pottitoɗaa, minhaa, immorde e tefoore Nelaaɗo nden. Si tawii neɗɗo sirku on wi'ii ɗun, nde wonnoo ɗun ɗoo no tawaa e jiɓayeeji maɓɓe, si yimɓe tawhiidi e sunna ɓen wi'ii ɓe wonde Nelaaɗo toretaake, ɓe faabinortaake, ɓe barkinortaake, ɓaawo feƴƴingol maɓɓe, o wi'a wonde wi'uɓe ɗun ɗoo waɗetaake ɓen no yeddi tefoore Nelaaɗo nden. Wi'uɓe ɗun ɗoo waɗetaake ɓen teddinaa Nelaaɗo. Wi'uɓe ɗun ɗon waɗetaake ɓen no yawi waliyaaɓe ɓen. E lan ko ɗun waɗi si o wi'ii ma, o lanndike ma, e ko ko wonɗaa wi'ude ɗoo Nelaaɗo toretaake, ɓe faabinortaake, ɓe barkinortaake. Hiɗa yeddi tefoore Nelaaɗo nden, wonde Nelaaɗo tefoyee ɲande yawmal qiyaama, hiɗa yeddi ɗun. Hiɗa dandini e tefoore Nelaaɗo nden, hiɗa inni an a maraa haaju e mayre, a hoolaaki nde, a goonginaa nde. Si o wi'ii ɗun, faqul, wi'u ka jaabagol mo, min laa unkiruhaa, mi yeddaa tefoore Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam, walaa atabarra'u minhaa, mi alaa pottitaade maa dandinaade immorde e tefoore Nelaaɗo nden. Mi yeddaa tefoore Nelaaɗo nden, mi alaa dandinaade e tefoore Nelaaɗo nden. Bal, e hino ko mi hoolii ko, huwa Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ash-shaafi'u, ko kanko woni tefoowo o. Hinaa kanko tun tefata, kono tefooɓe ɓen fow kanko ɓuri mawnude e maɓɓe. Hinaa non kanko tun tefata, kono ko kanko woni ɓurɗo mawnude e tefooɓe ɓen fow. Wal mushaffa'u, newnanteeɗo on tefugol, ɓurɗo mawnude e newnanteeɓe ɓen tefugol. Wa arju, min tigi miɗo tanƴinii, shafaa'atahu, tefoore makko nde. Miɗo torii Alla yo hawrindinan, yo arsikan tefoore makko nde. Ɗoo ko jiɓayee e jiɓayeeji yimɓe sirku e bidi'a. Wi'ugol yimɓe sunna ɓen no aɲi Nelaaɗo. Wi'ugol yimɓe sunna ɓen teddinaa Nelaaɗo. Wi'ugol yimɓe sunna ɓen no yeddi tefoore Nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam. Kono ko ɓay ɗun wonaa ɓe yewteede ɗun, ɓe wonaa wattanayɓe hakkil ko ɗun waɗi. Si wonaa ɗun, kalkilii moƴƴa. On wi'oowo kala ko waɗataa maa ko accataa, ko yo taw ko ɓaawo Nelaaɗo iwtirta. On tawɗo kala ko inni yo waɗe maa yo acce, o adday dalil immorde e maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naa yo a rewir Alla ko Nelaaɗo yamiraali. Naa yo a rewir Alla ko Nelaaɗo rewiraali e Alla. Foti ko julde, maa ko korka, maa ko sadaka, maa kala ko hedditi. Tawɗo alaa taƴondirde e ɗemngal mun wowlugol innde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kala dewal ko sewi e ko sembi, ko hooletee e ko golletee e ko jikkinortee e no huuwondirirtee, o wi'ay woni Nelaaɗo wi'ii huunde kaari, Nelaaɗo yamirii huunde kaari, Nelaaɗo haɗii huunde kaari. Ɗun alaa taƴondirde e makko. E on neɗɗo tawɗo si innaama Nelaaɗo wi'i, o innay menen ko ɗun ɗoo men tawi. Si innaama Nelaaɗo wi'i, o innay min ko ɗun karamoko ma, ko ɗun ɗaa karamoko am wi'i. Si wi'aama ɗun, Nelaaɗo wi'i, o innay ko ɗun ɗoo mi woni e mazhabu an. Ɓee ɗoo ɗiɗo ko hombo woni teddinaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam? Si tawii no woodi e maɓɓe mo teddinaa Nelaaɗo? Sikke alaa, ko on tawɗo on ko tonngi o tiggude, ko tonngi o ñilɓinde yeeso, ko o wi'eede Nelaaɗo wi'i. So innaama tun ɗun ɗoo ko sunna Nelaaɗo, o ñilɓini yeeso, ta'rifu fi wujuhihim al-munkar. A yi'ay kisan tikkere nden e mette ko mon ka yeeso makko. Naa yo yeeto Nelaaɗo wi'i ɗun ɗoo. Naa yo yeeto ɗun ɗoo ko sunna Nelaaɗo. Naa yo yeeto ko ɓaawo Nelaaɗo tun hewtirtee. Naa yo wonani ɗun. Bal kanko himo mari iwtiraaɗo ɓaawo mun. Himo mari mo o humii e mun. Himo mari mo o tonngii e mun. Himo mari jonnuɗo mo koyɗol. Himo mari sincanɗo mo huunde heyre. Ɓee ɗoo ɗiɗo, si tawii no teddinaa fii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko hombo e ɓee ɗoo ɗiɗo teddinaa Nelaaɗo? Kono ko nii ɓe gerdata. Ko nii ɓe bonnirta innde kala mo tawtaali ɓe e ko ɓe woni e mun kon e sirku e bidi'a. Ɗun waɗi ay Nelaaɗo toretaake, barkinortaake, faabinortaake tun. O inna ko ɓee ɗoo ɓe woni ɓe hoolaaki tefoore Nelaaɗo nden. Ɓe teddinaa Nelaaɗo. E ko nanndi hen, e ko nanndi hen. Ko ɗun waɗi, haray an taw wonɗo janngude on, anndu wonde si ɓee wonɓe wowlude ɗun ɗoo, ɓe tooñay woni, ɓe fenay woni e hoore yimɓe ɓe ɓe woni tooñude ɓen. Ɓe fenay woni e hoore maɓɓe. E ɗon ko ɗun waɗi, so inni si ɗa yeddi tefoore Nelaaɗo nden sallallahu alaihi wasallam, hiɗa dandini e mayre, ko honɗun woni jaabagol ngol, jaababuyee on? Ko honɗun jaababuyee on? En lanndondira yewtere, a sikkay wonaa enen woni heɗitaade, naa enen woni yewtude, naa enen woni e yewteede. Ɓay non hiɗen jogii kala ko waɗi hito hiɗen yeƴƴitaade, piiji waɗayɗi hito ɗin no feƴƴiti. Idan, jaabawol ngol ko honɗun so inni si ɗa yeddi tefoore Nelaaɗo nden? Mi yeddaa tefoore Nelaaɗo nden. Mi dandinaaki e tefoore Nelaaɗo nden. Bal miɗo tanƴinii tefoore Nelaaɗo nden, sallallahu alayhi wa sallam. Julɗo yeddataa tefoore Nelaaɗo nden, sallallahu alayhi wa sallam. Julɗo dandinotaako e tefoore Nelaaɗo nden, sallallahu alayhi wa sallam. Kala julɗo no yeli, no tori, no yiɗi, yo Allaahu arsuku ɗun nde Nelaaɗo tefana ɗun. Kono fii hiɗa goongini tefoore Nelaaɗo nden, ko Nelaaɗo jeyi nde? Ko Nelaaɗo jeyi tefoore nden? Ko Nelaaɗo toretee tefoore nden? Ko fii honɗun ɓe duwaaka toreede tefoore nden? Ko ɓe wonaa kamɓe jeyi. Seedee wonaa kamɓe jeyi. Ha? قل لله الشفاعة جميعا. Ɓe tefoytaa hadiise ɓurɗo juutude wonɗo on ka Sahih Muslim yewtuɗo fii tefoore maɓɓe nden. Hadiise on no tindini wonde si ɓe aroyii tefoore mawnde nden, ko wi'etee Shafa'atul Uzma, tefoore mawnde nden, ka jeejugol Alla yo Alla ɲaawu hakkunde tagoore nden, ɓay ko nden tefoore ɗon ɓuri mawnude. Si ɓe yehii ka senngo ley arsi, ko honno ɓe watta? Ɓe yahay woni ɓe sujja. Ɓe juutina sujuudu, ɓe manta Allaahu tabaaraka wa ta'aala mantooreeji, tawde ko ɗuuɗuɗaa yi'ugol kon e ko ɓe manti Alla e defte, Alla udditanay ɓe nden ɲande mantooreeji ko tawata hari udditanaali ɓe. Ko tuma Allaahu wi'ani ɓe piiji tan, "ارفع رأسك، سل تعط، اشفع تشفع." Ɗii ɗoo tati Allaahu wi'anay ɓe ɗi. Ɓaawo haray ɓe sujji, Alla wi'anay ɓe, "Ɓantu hoore maa nden. Lanndo ko faalaɗaa okkeɗaa. Tefu newnaneɗaa." Ko on saa'i ɓe lanndotoo Alla jeejangol tagoore nden, yo Allaahu ɲaawu hakkunde tagoore nden. Ɓe ɗon ɓe hewtu tun, ɓe lanndii ɓe, ɓe hewtu tun, ɓe inni ɓe tefi. Fay ɓe yehi kon no ɓe waɗi. Ɓe sujju, ɗun ɗoo ko goongingol, "Man za alladhi yashfa'u indahu illa bi idni." Kono ko ɗoo woni kalefuuru on. Ko ɗoo woni ko ɓe innata kon kalefuuru on. Mo hewtii ka kalefuuru ɗon anndaa kon to huccirta. Ko ɗon o weddotota e wembaare, maa o majja laawol ngol, o yaha hara wonaa ka o fokkitirnoo. Ɗon haray naa yaa jaɓu, sinaa fii no woodi koy wonɓe ronkude faamude ko woni janngude kon, wowla ko tawata kon wonaa ɗun winndi. Kono non, alhamdulillah, en nanaali haa hannde neɗɗo sunna no yedda tefoore Nelaaɗo nden, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Idan, ko ɗun waɗi o wi'i, "Fa in qaala atunkiru shafaa'ata Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa tatabarra'u minha, fa qul la unkiruha wa la atabarra'u minha, bal huwa sallallahu alayhi wa sallam ash-shafi'u wal mushaffa' wa arju shafa'atahu." Lakin, kono, ash-shafa'atu, ndee tefoore nde wonɗaa wowlude fii mun, kulluha, nde fow pet mayre, lillahi, ko Alla nde woodani. Nde fow mayre ko Alla jeyi nde. Nelaaɗo maraa geɓal e mayre, e jeygol nde. Si wonaa yer ko Allaahu jeyni ɓe kon. Honɗun woni ko o jeyni ɓe? Ko o newnanoyay ɓe yo ɓe tefoy, e ɓen ɓe o newnani ɓe yo ɓe tefu. Tefoore nden, hay Nelaaɗo Allaahu huuɓintinanaali ɓe jeynugol ɓe tefoore nden. Si wonaa ɗun, bappa maɓɓe Abu Taalib, ɓe tefanoyay mo, kono tefoore nden timmay. Tefoore nden hewtay yo yaltu ka yiite. Ɗen sikka sago maɓɓe ko yo yahu wonu ka nder yiite, taaka ka pencen woni. Ko ɗun, ko ɗun woni sago maɓɓe. Sago maɓɓe ɗun ko honno? O yaltay e mayre. Kono seedeeɓe feƴƴataa ka Allaahu kernani ɓe ɗon. Allaahu no newnani ɓe te keefeero gooto pet woni tefanteeɗo ɲande yawmal qiyaama, ɗun woni Abu Taalib. On ɗon pet woni keefeero mo Allaahu newnanoyta Nelaaɗo yo tefan ɲande yawmal qiyaama. Kono ko honno woni tefoore nden? Ko yo yaltu ka yiite? Naa yo yaltu ka yiite. Maadaama o maayi ko keefeero, o lutta yiite. Ko woni, heeferɓe hedditiiɓe fow ka diidere yiite ngen wonata. Kanko ka pencen o wonata. Ko ka sera o wonata. Kono naa yaltugol e magge, Allaahu newnantaa mo, jaɓantaa mo yaltugol e magge. Annabi Ibraahiima tefano e ɓen. O innay Alla, kaari ko baaba, dandu mo yiite nge. Khalilullah. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Alla inna Annabi Ibraahiima yo wukkino ɓantagol makko, tawa Alla sansi tagu ben makko ngun watti wano kosewi. Idan, ɗun ɗoo tindinii ndee tefoore wonaa nde wowleede fii mun, ko Allaahu jeyni nde fow pet mayre. Wano Alla kanko tigi o wi'iri, kama qaala ta'ala, "Qul lillahi shafa'atu jami'a." "Qul lillahi shafa'atu jami'a." Ko Allaahu tefoore nde woodani nde fow mayre. Wala takunu, tefoore nden laatantaako, laatotaako, illa min ba'di idnillah, si wonaa ɓaawo duŋayee Alla on. Ɓe o newnanoyta tefugol ɓen, ɓe tefoytaa si wonaa nde o duŋanii ɓe, ɓe tefu. Kama qaala azza wa jal, wano Alla tedduɗo mawɗo on wi'iri, ko ɗun waɗi janngugol tawhiidi e sunna ko neema. Kala kalima, kala konngol, dalil on ko kama qaala azza wa jal, aw kama qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Idan, wano Allaahu tedduɗo mawɗo on wi'iri, "Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idnih." Ko hombo woni tefoyoowo ka Alla si wonaa ɓaawo duŋayee makko? On alaa. ولا يشفع, Nelaaɗo tefoytaa, في أحد, e hay fee hay gooto, إلا من بعد, si wonaa ɓaawo, أن يأذنه الله, Allaahu duŋanaade mo, فيه, e on ɗon neɗɗo tefangol mo, كما قال عز وجل: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. Ɓe Allaahu newnanoyta tefugol ɓen, ɓe tefoytaa, ɓe tefantaa si wonaa mo Allaahu yarlii yo tefane. Allaahu non yarlaaki si wonaa homɓe? Si wonaa yimɓe tawhiidi ɓen. O yarlaaki shirk, o yarlaaki keeferankaaku. ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم. Idan, وهو, kanko Allaahu non, wano Allaahu wi'i: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى، إلا لمن ارتضى، وهو, kanko Allah, لا يرضى إلا التوحيد. O yarlaaki si wonaa tawhiid. O yarlaaki si wonaa tawhiid. O yarlaaki shirk, o yarlaaki bid'a, o yarlaaki kufr. كما قال تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Jooni, si tawii a faamii ndee ɗoo yewtere, tanƴini yewtere nden hinde ɓangi. O wi'i jooni non, فإذا كانت الشفاعة كلها أو كلها أو كلها لله. Si tawii laatike tefoore nden nde fow ko Alla jeyi nde. ولا تكون, nde laatotaako, إلا بعد إذنه, si wonaa ɓaawo duŋayee makko. Aayeeje ɗen ɗoo ko ɗum holli en ka wonaa? Seedee ko Alla jeyi nde, قل لله الشفاعة جميعا. Seedee nde laatotaako si wonaa ɓaawo duŋagol makko ngol. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Ɓaawo ɗum ɗoo ko nii woniri. ولا يشفع, tefoytaa, النبي, annabaajo on, صلى الله عليه وسلم، ولا غيره, wonaa tanaa annabaajo on. Gooto tefoytaa, حتى يأذن الله, haa Allaahu duŋoo, فيه, e on neɗɗo mo Allaahu newni yo tefan. ولا يأذن, Allaahu duŋantaako non yo tefane, إلا لأهل التوحيد, si wonaa yimɓe tawhiidi ɓen. Idan o neɗɗo sirku, wonɗo wolde ɗii ɗoo haalaaji, si o tuubaali e sirku on, si ko sirku mawɗo, o tawetaake tefaneteeɓe. Kono Allaahu yarlotaako yo tefane si wonaa yimɓe tawhiidi ɓen. Si tawii ɓay ɗum ɗoo ko nii woniri, تبين لك, jooni haray ɓannganii ma, أن الشفاعة كلها أو كلها لله. Tefoore nden nde fow ko Allaahu jeyi nde, jooni non min, وأطلبها, miɗo ɗaɓɓude tefoore nden min no immorde ka Alla. Miɗo ɗaɓɓude tefoore nden immorde ka Alla. Ko ɗum waɗi no selli ka gooto kala e men no hatojini e tefaneede. Gooto kala e men no faalaa tefaneede, yo Allaahu arsuku en tefanegol ñande yawmal qiyaama, kono ko hombo ɗaɓɓirten nde? Ko jeyɗo nde on. Kaa no sella ka ɗaɓɓiraa goɗɗum hara wonaa jeyɗo ɗum on? Ko en ɗaɓɓirde jeyɗo nde on. Ko hombo jeyi nde? Ko Allaahu tabaaraka. Ko ɗum waɗi, ko yaa innu Alla, mi torike ma, tefin Nelaaɗo maa on e an. Arsikan tefoore Nelaaɗo maa on. Naa wi'ugol Nelaaɗo tefanan, Nelaaɗo faabolan. Wano yimɓe hedditiiɓe goo woni waɗde. Wi'ugol Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, malli ma, wonno, malli, ko ما لي من ألوذ به سواك عند حدوث الحادث العمم. إن لم تكن آخذا يوم المعاد يدي، وإلا فقل يا زلة القدم. E ko nannditata e sifa ɗii ɗoo abiyaatuuji, sifa ɗii ɗoo yewtereeji moftuɗi shirku billaahi azza wa jalla. Foti wowluɗo ɗi on ko ɗum faandi, foti wonaa ɗum o faandi, ko ɗum woni e majji. Ko faandi non ɗon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Idan wa atlubuha, miɗo ɗaɓɓude tefoore nden min no immorde e Nelaaɗo. Wa aqulu, miɗo wi'ude e nder ko mi woni du'aade kon, اللهم لا تحرمني شفاعته. Allah, mi torike ma wota ɗawan tefoore Nelaaɗo nden. اللهم شفعه. Allah, tefin Nelaaɗo في e an. وأمثال هذا, e ko nannditi e ɗum ɗoo. Ko ɗum ɗoo woni ko wowletee, ko ɗum ɗoo woni ko selli kon, ko hinaa ɗum ɗon kon sellaa. Ɗaɓɓirgol Nelaaɗo tefoore, maa ɗaɓɓirgol tanaa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tefoore, ko huunde nde sellaa. Jooni, en faamii on jumla ɗon. فإن قال, si o wi'i, neɗɗo jiɓaye, on yewtataa ko ɓuri jaalaade kon si Allaahu yurminaali mo haa o yalta e jiɓaye on. Ko himo egga e oɗa, yaha e oɗa. Himo egga e oɗa, yaha e oɗa. Himo egga e oɗa, yaha e oɗa. Kono ko ko wi'i ma ɓaawo gaa kon, si tawii wonii a faamii hujjaaji Alla ɗin, a heɗitike e majji, a faamii ɗi, haray wota hulu. Hita hulu. Jom meerente addataa meerente, si wonaa hino ka Qur'aana ko bonnitata meerente ɗen. Laɓɓina bonnugol mayre. Kono ko hulɓinii ko yahoowo ka hare, o maraa kaafa. Yahoowo ka hare, o armaaki. Ko fii o maani. Amma fii diina kan, kanko ka haani na. Ano e ka laabi ɓuri ɓangugol naange. فإن قال, si o inni, ko waɗi si miɗo ɗaɓɓirde Nelaaɗo tefoore nden, ko nde tawnoo النبي, Annabaajo on, صلى الله عليه وسلم, أعطي الشفاعة, o okkaama tefoore nden, وأنا min أطلبه, miɗo ɗaɓɓude tefoore nden, مما, miɗo ɗaɓɓude e makko, مما أعطاه الله, immorde e kon ko Allaahu okki mo, ko ko Alla okki mo mi woni mo ɗaɓɓirde. Jooni anndi o eggi e oɗa jiɓaye, o yehi e jiɓaye lugguɗo ɓuri on ɗon. Ko anno hay en anndi gooto e men newnanaaka yeddugol Allaahu newnanoya e Nelaaɗo tefugol ka. Jooni anndi o eggi, o inni kanko ko huunde nde Nelaaɗo okkaa woni nde ɗaɓɓirde. Hiɗa waawi yeddude wonde Alla okkoytaa Nelaaɗo tefoore, o newnanataa Nelaaɗo tefoore? A waawataa yeddude. Si o wowlii ngol ɗoo konngol, فالجواب, jaabowol ɗum ɗon ngol kadi, ko honɗum? Ko wonde أن الله, tabitii Allaahu on, أعطاه, o okkii Nelaaɗo, الشفاعة, tefoore nden. No tabiti wonde Nelaaɗo tefoyay. شفاعة العظمى ko kamɓe tefoyta. Idan, eɗen anndi ka sunna hiɓe inni, so a nanii no noddinee, noddinɗo ɗo ko yo a ñemmbin noddinoowo on haa si o gaynii, du'anoɗaa ɓe. Wasiila on ko pilaasi mo Allaahu fodi ɗum neɗɗo gooto, hiɓe taƴini nde ɓe wona on neɗɗo. Si a toranike ɓe on ɗon pilaasi, ɓe hennike mo, ɓe tefante. Haa sahaabaajo goo lanndii, ko hombo ɓuretee malireede tefoore maa nde ñande yawmal qiyaama? No gasa Abu Hurayra. Abu Hurayra wi'i, ko o wi'uɗo laa ilaaha, Nelaaɗo maaki, ko o wi'uɗo laa ilaaha illallah, hara ko o laɓɓinɗo wi'ugol makko laa ilaaha illallah ka ɓernde makko. Ɗum ɗoo fof ko tabintin ɗum wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino okkaa tefoore, maanaa Allaahu newnanoyay ɓe tefugol ñande yawmal qiyaama. Kono jooni en heɓii dalilaaji Allaahu newnanoyay ɓe tefugol ñande yawmal qiyaama. Kono ko honto dalil on woni jooni? Ko ko Allaahu newnanoyta ɓe, himo newnan ma an yaa toro ɓe ɗum kamɓe. Ɗum no woodi? Ko ɗum waɗi jaabawol ngol, أن الله أعطاه الشفاعة, kono ونهاك, o haɗii ma an, عن هذا. O haɗii ma e toragol Nelaaɗo tefoore nden. Allaahu okkii Nelaaɗo tefoore nden, kono himo haɗu ma an nde toroɗaa Nelaaɗo tefoore nden. Fii honɗun haa jooni? Wonaa Nelaaɗo jeyi ɗe. Wonaa Nelaaɗo jeyi ɗe. قل لله الشفاعة جميعا. Ɓe tefoytaa kadi si wonaa nde Alla duŋi. Ɓe tefantaa si wonaa mo Allaahu duŋanii ɓe yo ɓe tefan. Jooni toro Alla yo tawne e ɓen ɓe Allaahu duŋanoytee ɓe, ɓe tefa. Naa ya jooɗoygol, hiɗa toraade ɓe tefoore nden, ɓe okkaama nde, hiɗa toraade ɓe. Ɓe okkaama nde, kono hiɗa haɗa okkuɗo ɓe nde on, no haɗu ma nde lanndoɗaa ɓe nden tefoore. Mo haɗu ma ɗum. Naam, ko waɗi non, Lanndagol ndee tefoore ko honɗun? Toragol ndee tefoore ko honɗun? Ko? Ko du'a. Ka? Ko du'a. Ko hombo toretee? Ko Allah. Allah tedduɗo mawɗo on wi'i, "Fala tad'u ma'a Allahi ahada." Wota on toro wondude e Allah hay gooto. Idan ko Allah tefoore torete, naa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko waɗi non, okkegol ko ɓe okkaa kon no tonngaa. Ɓe okkaaka ɓe yeetaa jooni jaɓu ɗun ɗoo, jonnu kala mo faala. Sinaa ɗun bappa maɓɓe yaltay no yiite. Sinaa ɗun bappa maɓɓe yaltay no yiite jahannama. Kono dokkal ngal no eɓɓaa. Hingal waɗanaa condition. Kadi ɓe gollitirtaa ngal si wonaa nde okkuɗo ɓe on newnani ɓe, ɓe gollitir ngal. Ɓe gollitirtaa ngal si wonaa mo okkuɗo on, okkuɗo ɓe on yarlii yo ngal gollitire e mun. Wala yashfa'una illa liman irtada. Idan, wa aydan, kadi, maanaa, o jaabii ɗoo jaabaabuyeeji ɗiɗi. Jaabawol aranol ngol, Allah okkii Nelaaɗo tefoore nden, o haɗii ma honɗun? E toragol ɓe ɓe. Ɗun woni jaabaabuye arano on. Jaabaabuye ɗimmo on, wa aydan kadi, ɗun woni jaabaabuye ɗimmo on, e fee mas'ala gooto on. Fa inna shafa'ata, tabitii ndee tefoore, u'tiyaha, okkaama nde, ghayru nabi, ko hinaa Annabaajo on, sallallahu alaihi wasallam. Woɓɓe goo kadi no okkaa tefoore nden, hara wonaa Annabiijo on, sallallahu alaihi wasallam. Fa sahha, selli, ken e hadiisaaji, annal malaa'ikata yashfa'un. Malaa'ikaaɓe ɓen tefoyay. Wal awliyaa yashfa'un. Waliyaaɓe Allah ɓen, ɓen kadi ɓe tefoyay. Bal boobo mayɓe ɓen ko boobooɓe. Al afraad. Mayɓe ɓen ko boobooɓe, ɓe tefoyay. Ɗun no selli ken. Jooni non, a taqul, ɓaawo tabutugol wonde wonaa Annabaajo on tun jaka okkaa tefoore nden. Hino okkaa nde malaa'ikaaɓe ɓen, hino okkaa nde waliyaaɓe ɓen, hino okkaa nde boobooɓe maayayɓe ɓen ko boobo. Jooni, a taqulu, e hara a wi'ay, inna Allaha, tabitii Allah on, a'taahum, o okkii ɓee ɗoo fow ash-shafa'ata, tefoore nden, wa atlubuha, miɗo ɗaɓɓude tefoore nden, min non immorde e maɓɓe. A wi'ay ɗun? Hiɗa newnaa wi'ugol ɗun? O maaki kanko imaamu on, fa in qulta haadha, fa in qulta haadha, si a wi'ii ɗun, wonde mi ɗaɓɓiray malaa'ikaaɓe ɓen tefoore ɓay Allah okkii ɓe, mi ɗaɓɓiray waliyaaɓe ɓen tefoore ɓay Allah okkii ɓe, mi ɗaɓɓiray boobooɓe mayɓe ɓen tefoore ɓay Allah okkii ɓe. Si a wi'ii ɗun, haray raja'ta, a yiltitike, ilaa ibaadati saalihiin, faade e rewgol yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Kono Allah wi'i, "Wa ya'buduuna min duunillaahi maa laa yadurruhum wa laa yanfa'uhum wa yaquuluuna haa'ulaa'i shufaa'aunaa indallah." Haray a yiltitike e rewgol moƴƴuɓe ɓen. Allati, ngal dewal, zakara Allahu, ngal Allahu janti fii muɗum fii kitaabihi, ka deftere makko. Idan haray wonti shirku. Haray a yanii e shirku laaɓuɗo pos. Wa in qulta, si a inni, laa, o'o, mi torotaako malaa'ikaaɓe ɓen tefoore, mi torotaako waliyaaɓe, mi torotaako boobooɓe. Ko Nelaaɗo tun mi torotoo. Haray batala, boni, qawluka, wi'ugol maaɗa, a'taahu Allahu, Allahu okki Annabaajo on, ash-shafa'ata, tefoore nden, wa ana min atlubuhu, miɗo ɗaɓɓude tefoore nden, mimma a'taahu Allahu, immorde e kon ko Allahu okki mo. Haray ɗun ɗon boni, fii honɗun? Ko woni keerol hakkunde ko wano malaa'ikaaɓe ɓen Allah okkoyay, waliyaaɓe ɓen, boobooɓe ɓen? Jooni si tawii ɓee ɗaa ɗaɓɓirtaake, ko honɗun waɗata haa waɗa ɗaɓɓire? Fow ko huunde wootere. Kaa no setti? Maadaama malaa'ikaaɓe ɓen ɗaɓɓirtaake, waliyaaɓe ɓen ɗaɓɓirtaake, boobooɓe ɓen ɗaɓɓirtaake, ko ɗon kadi tindini wonde Nelaaɗo ɗaɓɓirtaake. Si wanaa ɗun, différence alaa hakkunde mun. Idan, ɗun ɗon woni e ɗii ɗoo jiɓayeeji ko yowitii kon e fii tefoore nden. Non eɗen tori Allah tabaaraka wa taala yo faamen e faamuuji selluɗi. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Naam, ko on. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ɓaawo jannganagol en ngal ɗoo misal mawnungal, ko Salman al-Farisi maaki ɗoo wonde ganndal ngal no wayi wa ili ndiyam, no ndiyam ɗam, no yimɓe ɓe woni nafitorde ndiyam ɗam non, kono ganndal ngal kadi yimɓe ɓe woni ngal nafitorde. Si ili ɗin no ilde maa tiyooji ɗin, mo kala hino ƴettude ber mum on. Mo kala hino ƴettude ber mum on, bermiran mum on. Si yimɓe huɗoore yehi ƴoogugol, mo kala naɓorii miran, mo kala ko nattorta ko embere miran mum on. Ko ɗum waɗi e janngugol kadi, ganndal hino jonnee yimɓe 100 ngal jonnee nde wootere. Ɓe fow ɓe jonnee huunde wootere, kono ɓe fow ɓe fotataa henndaade. Mo kala embere hakkil mun kin, embere faamu mun on, embere ikhlaasu mun on, mo kala ko embere ɗum ɗon henndotoo. Mo kala ko embere ɗum henndotoo. Ko ɗum waɗi yimɓe no janngira, kono tawa ɓe fotataa waawude, ɓe fotataa faamude. Ɗum ko sendoore Allah tabaaraka wa taala. Yilti o wi'i misal anndinoowo on maa misal ganndo on, ko wano misal gorko rondiiɗo lampu e laawol niɓɓugol, hino ndayginorde lampu on, wonɗo woo wonɗo feƴƴirde e moƴƴere nde. O maaki non, "وكل يدعو إلى الخير." Taba'aaji goo maa ɗum nusaxuuji goo, "وكل يدعو له الخير." Gooto kala e ndayginorɓe ndaygu makko ngun hino toranaade mo moƴƴere. Ko ɗum aroya yeeso ga, anndinoowo moƴƴere nden, denndaangal tagoore nden no toranaade mo moƴƴere. An non, ɗon ko tawaa ɗum e ko wi'etee kon woɗɗitagol dulleendi. Tawde mo heɓi moƴƴere nden, qirritoto toranoo mo moƴƴere. O waɗi misal kanko Imaamul Aajurri rahimahullah, fii laawol ngol, o waɗi misal moolanaangal, kono sabu saaya ma langal fillitaade. قال رحمه الله: أخبرنا أبو بكر، حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن عبد الحميد الواسطي، حدثنا زهير، حدثنا سعيد بن سليمان، حدثنا عطاء بن محمد الحراني، عن بعض أصحابه قال: قال كعب، o maaki Ka'bu wi'i: "عليكم، mi yamirii on، بالعلم، ngal ganndal، قبل أن يذهب، ado ngal yahude." O sahaabaajo, o wi'i: "Mi renndinii on, onon ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen, onon julɓe ɓen, mi yamirii on ganndal ngal, ado ganndal ngal yahude." Ko non yahugol ganndal ngal, "فإن ذهاب العلم، tabitii yahugol ganndal ngal، موت أهله، ko maygol yimɓe maggal on." Ɗoo ko rerɗingol ɗaɓɓoowo ganndal, ko rerɗingol neɗɗanke julɗo on. Maadaama himo jogii ka o ƴetta ganndal ngal, haray yo soobino, yo o rerɗu, yo o hittin, yo o wakkilo henndagol ngal ganndal, ado ngal yahude. Ko anno ngal yahay. Yahugol maggal ɗon ko maygol yimɓe maggal. Si yimɓe ganndal ngal maayi, haray ganndal ngal yehi. O waɗoya misal yeeso kan. Naam, ɗon anndi hadiisi selluɗo on, no ari, "إن الله لا ينزع العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الرجال ومن قلوب الرجال، ولكن ينزعه بموت العلماء." Allah ƴettataa ngal ganndal, ƴettugol, sottugol e ɓerɗe yimɓe ɓen, ko o ƴettirta ganndal ngal ko sabu maygol karamokooɓe ɓen. Haa si tawii wonii heddaaki ganndo, اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Yimɓe ɓen on saa'i jogitoo yeesooɓe majjuɓe, فسئلوا، فأفتوا بغير علم وضلوا وأضلوا، أو كما جاء عنه صلى الله عليه وسلم. Yimɓe ɓen, si tawii ko majjuɓe heddii, majjuɓe heddii, ɓen ɗon ɓe lanndee, ɓe jaaboo lannde ko aldaa e ganndal, ɓe majja, ɓe majjina, ɓe majja, ɓe majjina. Ɗoo yo ɗun waɗu, haray o maaki, mi yamirii on ngal ɗoo ganndal, attoy ngal yahude, yahugol maggal on ko maygol yimɓe maggal oo. O maaki, موت العالم, maygol ganndo on, نجم, no wayi wa hoodere طمس montaande. No wayi wa so tawii hoodere jalbunde nde yimɓe ɓe wonnoo jalbinorde, si nden mutii, ko ɗun ɗoo woni misal maygol ganndo. Yimɓe ɓen no dayginorde ganndal makko ngal, hiɓe anndirde ngal ko harmi e ko dagii, tawhiidi e sunna, sirku e bidi'a, ko dagii e ko harmi, honno enɗan jokkirte, honno dewe ɗen tottirte, hiɓe e ndaygu, hiɓe e ndaygu. Si o maayi, haray no wayi wa si tawii hoodere nde ɓe wonnoo dayginorde woni ko montaa. موت العالم, maygol ganndo on, كسر ko helande, لا يجبر, nde jokkotaako. Ko helande nde jokkotaako woni maygol ganndo. Si ganndo maayi, haray heɓike ɗon helande, tawde huunde waawataa jokkude ɗun, laamu waawataa nde jokkude, jawdi waawataa nde jokkude, jawdi wonataa pilaasi ka ganndal wonata, laamu wonataa pilaasi ka ganndal wonata, koohankaaku wonataa pilaasi ka ganndal wonata, golle ganndal ngal ko ganndal ngal tun waɗata ɗun. Hay huunde waawataa heɓude ɗun. No woodi piiji buy, si jawdi alaa, no woodi ko heɓɓata jawdi. No woodi ko heɓɓata remplace laamu e remplace jawdi, kono alaa ko heɓɓata remplace ganndal. Abadan. Idan, o maaki, وظلمة, ko muncitande maa ko tufande, لا تسد, nde uddotaako. Ko uddata nde alaa. O maaki kanko Ka'ab, بأبي وأمي, mi waɗii yumma an e ben an lonto, mi waɗii yumma an e ben an العلماء lonto karamokooɓe. Bi maanaa mi sottirii ɓe yumma an e ben an. Ono anndi hiddugol karamokooɓe ɓen e nafoore maɓɓe, o waɗay ko ko oo ɗoo inni waɗi. قال, wonɗo billaade mo inni, أحسبه, miɗo sikka mo kanko Ka'ab. قال, o maaki, ɓee karamokooɓe, قبلتي, ko kamɓe woni qibla an on, إذا لقيتهم, si mi fotti e maɓɓe. Bi maanaa no mi fewtirta e qibla on non ka julde an, ko kamɓe kadi woni ɓe mi fewtitata e muuɗum e fiyakooji diina an kan. Kamɓe woni qibla an on si mi hawri e maɓɓe. وضالتي, ko kamɓe woni majjuɗum an ɗum, إذا لم ألقهم, si mi hawrondiraali e maɓɓe. Si mi hawrondiraali e maɓɓe, no wayi wa si haray miɗo wayi wa mo keye majjiri. Ko kamɓe, mi ɗaɓɓitay ɓe haa ka mi yi'i ɓe woo. لا خير, moƴƴere alaa, في الناس, e yimɓe ɓen, إلا بهم, si wonaa sabu maɓɓe. Moƴƴere alaa e yimɓe ɓen si wonaa sabu maɓɓe. An non moƴƴugol yimɓe ɓen ko moƴƴugol jikkuuji maɓɓe ɗin, moƴƴugol diina maɓɓe kan, moƴƴugol tawhiidi maɓɓe on, moƴƴugol dewe maɓɓe ɗen, ko ɗun moƴƴugol yimɓe ɓen. Ko ɗun si karamokoojo goo wi'i, si wonaano sabu karamokooɓe ɓen, yimɓe ɓen wa'ayno wano mummunteeji ɗin. Sertindirtaano ko haani e ko haanaa. Ayay mummunte, mummunte. Ayay nagge no jokka, ngaari nagge no jokka neene mun. E ko non anndaa neene, anndaa baaba, anndaa siɗɗo, anndaa ɗun ɗoo, anndaa ɗun. Kala ko weeɓitani ɗun, okkoto e muuɗun. Ko ganndal ngal waawi ittude yimɓe ɓen, ko ganndal ngal woni ko itti yimɓe ɓen e on mustawa, e on alhaali. Ko ɗun waɗi si tawii mo haajaaka fii ganndal, ko ɓen Alla wi'i, "إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل." إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل. قال رحمه الله: أخبرنا أبو بكر، حدثنا أبو أحمد هارون بن يوسف التاجر، حدثنا ابن أبي عمرو، يعني محمد العدني، حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، mi nanii Nelaaɗo Allaahu صلى الله عليه وسلم، يقول, himo maaka: إن الله عز وجل, tabitii Allaahu tedduɗo mawɗo on, لا يقبض, o alaa tamude العلم, ganndal ngal, انتزاعا, sottugol ngol, himo sotta e ɓerɗe yimɓe ɓen, إنما يقبض, anndu himo tamude العلماء, karamokooɓe ɓen. Ɗum woni tamugol ganndal ngal. حتى إذا لم يبق, haa si tawii heddaaki عالم, ganndo, اتخذ الناس, yimɓe ɓen jogitoo رؤوسا, hooreeɓe, جهالا, majjuɓe. Jogitoo hooreeɓe majjuɓe, foti ko imaamuuɓe, foti ko waɗoyɓe fatwa maa ko nanndi hen. فسئلوا, ɓe lanndee, فأفتوا, ɓe waɗa fatwaaji, ɓe jaaboo lannde, fii tawhiidi, fii dewe, fii ko dagi, fii ko harmi, fii dese, fii ngeyguuji, e hoore majjere. فضلوا, ɓe majja, وأضلوا, ɓe majjina tanaa maɓɓe. Haa no wowlugol ko anndaa ko majjere. Mo wowlii ko anndaa, o waɗii fatwa bonɗo, fatwa ɓoyliiɗo, noddii e sirku, noddii e bidi'a, noddii e ko harmi, daginii ko harmi, harminii ko dagi, jokkuɗo mo e muuɗum woo, haray kañum kadi waɗii honno? Haray kañum kadi majjii. Ko ɗum waɗi ɓe majja, ɓe majjina. نعم. قال رحمه الله: أخبرنا أبو بكر، حدثنا أبو بكر بن أبي داود، حدثنا أحمد بن صالح، حدثنا عنبسة، أخبرني يونس عن ابن شهاب، أي الزهري، أخبرني عروة بن الزبير، عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينزع العلم من الناس, Allaahu alaa sottude immorde e ganndal ngal, immorde e yimɓe ɓen, بعد أن يؤتيهم, ɓaawo o okkude ɓe, إياه, ganndal ngal, ولكنه, kono kanko Allaahu, يذهب, أو يذهب بالعلماء, himo naɓude karamokooɓe ɓen, himo naɓude karamokooɓe ɓen, فكلما ذهب, tuma kala o naɓi, بعالم, ganndo, ما كلما ذهب، فكلما ذهب, tuma kala yehi. Naam, tuma kala o naɓi بعالم, ganndo, ذهب, hino yahude, بما معه, kon ko wondi e makko, من العلم, immorde e ganndal ngal. Kala nde karamokoojo maayi, o yaaday e ganndal ngal o jogii ngal, si wonaa ko o winndi maa o janni maa ko waɗi fatwa e ko nanndi hen, حتى يبقى, haa heddoo, من لا يعلم, ɓe yimɓe tawa ɓe anndaa, فيضلون, ɓe majja, أو فيضلون, ɓe majjina. نعم. قال رحمه الله: حدثنا، أخبرنا أبو بكر، أنبأنا أبو أحمد هارون بن يوسف، حدثنا ابن أبي عمرو، حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل قال: سمعت, mi nanii, ابن مسعود يقول، رضي الله عنه: هل تدرون, hara hiɗon anndi, كيف ينقص الإسلام, ko honno Islaam on ɗuytorta? Islaam no ɗuytoo. Hiɗon anndi ko honno Islaam on ɗuytorta? قالوا, ɓe wi'i, كيف, ko honno? قال, o maaki, Islaam on no ɗuytoo, كما ينقص, wano woni ɗuytorde, الدابة, mummunte on, سمنها, faygol makko ngol, janɗugol makko ngol. Kene no wayra mummunte no janɗi, no fayi, no janɗi. O horoo, o horoo, o yoorita haa o fanɗita, fanɗugol saa'i mo anndataa ko ɗum mummunte wonnoo, o ɗa mummunte hanki. Wano mummunte hororta non, ɗuytoo, Lislaamu ko non ɗuytorta kadi. وكما ينقص الثوب, wano woni ɗuytorde conci ɗin, عن طول اللبس, immorde e juutugol ɓornegol. Conci si ɓornaama haa neeɓi, ɗi ɗuytoto. Ɗi ɗuytoto. Juuteendi ndin ɗuytoo e ko nanndi hen. وكما ينقص الدرهم, wano woni ɗuytorde mbuuɗu ngun, عن طول, immorde e juutugol, الخبء, maregol ngol. Si maraama, no ɗuytoo, ka mari ɗon bale ɗon ɗuytoo, e ko nanndi hen. وقد, no waawa, يكون, nde laatotoo, في القبيلة, e nder gorol ngol, عالمان, karamokooɓe ɗiɗo. Si tawii karamokooɓe ɗiɗo no e leydi, maa karamokooɓe ɗiɗo no e gorol, فيموت, maaya, أحدهما, goɗɗo e maɓɓe. Anaa si goɗɗo e maɓɓe maayi, ɓe ɗiɗo kala ko karamokooɓe. Goɗɗo e maɓɓe maayi, haray فيذهب, hino yahude, maa himo yaadude ɓe, hino yahude نصف علمه, feccere ganndal. نصف علمه, feccere ganndal maɓɓe ngal. Gorol ngol karamokooɓe ɗiɗo no e gorol ngol. Karamokoojo goo maayi, ɓe fotaynoo ganndal. Karamokoojo goo maayi, haray feccere ganndal maɓɓe ngal yehi. Hara mettere ganndal maɓɓe ngal yehi. Ɗun ɗoo fow ko rerɗingol janngooɓe ɓen yo ɓe hittin fodde maa daama no woodi ka ɓe jannga yo ɓe hittin. Ɗoo yo ɗun sansa, ko wa non luttataa. Wa yamuutul aakhar, oya kadi si maayii, fa yadhabu, hino yahude, ilmuhum, ganndal maɓɓe ngal, kullihi, ngal fow maggal. Alaa karamokooɓe ɗiɗo kala si maayii, haray ko ganndal ngal honɗo woni? Haray ganndal ngal fow yehi. Idan ɗoo yo ɗun waɗu, wonɗo janngude ko hittin, no hiɗen tori Allah tabaaraka wa ta'ala. Naam, noddi ɓen ko ɓen. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على